Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Mama suwa mallulla majella mataq llaqtanchikpa awqan kichkan wawqi panikuna kaynapa riki chaykamuchkanchik rimariyninchik nisqan programanchikwan. Kunan tarikullachkanchik riki wawqillaykuna pallaykuna 12 enero killapi. 12 enero killa wawqillaykuna pallaykuna horanchikpas 8:06 de la noche. Horapas apurayllaman illakuchkan riki aw yaqa mandakusqakuna kusqa hinaña. Chaynaqa wawqillaykuna pallaykuna taytanchik sutinpi rimakuykuylla hinaspa riki kunan qallarisunchikña kay programallanchikta. Kay willakuy chayamun wawqillaykuna pallaykuna kay Reserva Histórica o Centro Arqueológico Choquequirao nisqanmanta Cusco lawmanta wawqillaykuna pallaykuna. Imataq pasakuchkan yachqanchik hina kay parakuna hikutakaykamuchkan kay yunka lawman kay Brian nisqanman allinpa allinta riki afectaron hasta kunankamapas manaraqsi atichkankuraqchu sumaq allichaykuyta ñankunata nichkanku. Ya. Hinaptinsi kay claro kay yunkanchik hatiqninmiki wak Choquequirao nisqan wak lawmanpas wawqillaykuna pallaykuna. Igual waklawtapas parakachachkansi chaysi riki gerente regional de comercio exterior, turismo, artesanía del Cusco nin riki suspendichaykusunchikyá hasta kay nisyu parachakuna pasanankama yanqallataq turistanchikkunata nuyuymanman lluqllapanman nispa nichkanku wawqillaykuna pallaykuna porque Senami riki nimuchkan parakunaqa hikutakunqam hikutakunqam nispa riki wawqillaykuna pallaykuna. Y chayrayku chayrayku riki justamente justamente riki wawqillaykuna pallaykuna paykuna nichkanku suspendichaykusunchikyá hasta kay nisyu parakuna susigachaykunankama hawkayaykunankama utaq calmachaykunankama kunan punta parakunan tumpa loco lococha kachkan rayuntinkunaraq chay qhipataqa riki parachallañam kanqa manañam riki hikutan ari kunan kay punchawkunapi para hikutacha kaykamuchkanmi tumpallatapas wawqillaykuna pero wayra wayra ñaqapas wayra chisipas wayra sapa punchaw wayra tutanpi mana ni punchawpipaschu parantin kuska wayra wayra achuqa wawqillaykuna pallaykuna chayqa kay clima kachkan riki ari según reporte de Senami niwachkanchik riki sapa punchawsi paranqa nispa riki hasta domingo punchawkama ña churaramunkuña riki pero bueno chay riki wayrakuna manapas cumplinmanchu kay Senamipa nisqanta pero igual wawqillaykuna pallaykuna ña riki sutinchasqaña kachkan. Mas rimari mamallaymanmi imatan kayta rurarunchik mas rimari riki wawqillaykuna panchallaykuna. A ver, manachu sumaqtachu uyarikun volumenninchik, algo pasa, ¿no? A ver, retorno, retorno. Bueno, uyarichakuchkasqam, ahora sí. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna chaynallataq imam pasakuchkan alcaldenchikkunawan mallay mama alcaldekunapas qullqi suwakuypi llaqta engañaypi wawqillaykuna pallaykuna. Kaqay kay los morochucos, Pampacangallo, Pampacangallo. nisqanpa wawqillaykuna pallaykuna distrito Morochucos chayman pertenecen. Chaypi riki qayna wata bombos platillos nisqanwan alcalde de Morochucos, de la Municipalidad Distrital de Morochucos, tayta Freddy Arango Gómez riki publicarqa incluso plataformanpi rikao redes sociales chay plataformankuna kachkan chay página web nisqan chaykunapi publicaykurqa kaymi chay flyer rikao kaymi chay flyer justamente publicasqa. Kaqay alcaldepa foton hinaspa seguramente imagen institucional kayta chaqruykamuri hinaspa kaqay kay nichkan. Más presupuesto para los morochucos, 10 millones 329 mil 449 soles. Chaynatam conseguirunchik imapaq nin kay qullqi rika más de 10 millones 329 mil soles para la construcción del centro de salud de Pampa Cangallo. Ley 32.185, Ley de Presupuesto Sector Público, año fiscal 2025, kay uranpi nichkan kaqay Municipalidad Distrital de Morochucos, alcalde ingeniero Freddy Arango, gestión 2023 a 26. Y kayqa paykunapa publicasqan, kaqay kay kaytaqa mana riki hukaqnin prensachu, sino qayna wata kay kaynata anunciaykurqa, perfecto. Porque llaqtanchikkunapi munanchikmi obrakunata. Chaytaqa manam pipas maypas harkakuswanchu, ni ñuqayku prensapas astawan prensaqa riki ruwaptinkuqa kusikullaniku chaqay llaqtanchik mejorachkan nispa. Pero mana ruwaptinkuqa ya anyaykunchikmi alcalde qilla kayna wakna nispa rikaw. Pero imataq pasakun wawqillaykuna panchallaykuna kay obrawan kaynata qaynata anunciaykunku hinaspa riki qallaykunku obrata. Chay 10 millonesmantas chay obra kunanqa subieron 22 millonesman. Proyectotachu mana allinta rurarqaku imaynam chay wawqillaykuna pallaykuna un sobrecosto del ima niswantaq kayta. Mana, claro, al doble, ¿oh? Más del doble incluso, más del doble, porque sichum 10 millones 300 mil kaptinqa kunanqa kaykan 22 millones, son 12 millones más wawqillaykuna pallaykuna. Sobrecosto, sobrevaloración de obra, o sea, qallaykachinku kayna chayllawan ruwaykusun nispa kunanqa kay al estilo de Odebrecht, Odebrecht kaynatan ruwaq rikaw, kayna chayllawan chay obrata ruwasun, ruwasqanmi rikaw, aypanchu qullqi, a ver, gobierno, más qullqi, más qullqi, más qullqi nispa riki. Pero Odebrechtñataqmi qullqitaqa riki allinta aypuq rikaw. Ama observación kananpaq politicokunaman, ingenierokunaman, namanpas peonkunamanpas allinta pagaykariq. Gobierno presidentemanpas rakichaykuq riki ya, ya firmachaykama hina ministronmanpas yapachaykuq qullqita rikaw. Tinqa riki ya kuska mikuspaqa ya yapallasunya nispa riki chay Odebrechtpapas aw. Kayna as qullqillawan qallariq hinaptin obra tukuq kimsa kuti, tawa kuti, pichqa kutiwan wawqillaykuna pallaykuna. Kayna 10 millones obra qispiq 50, 60 milloneswan. Y chaynata rurachkan kay alcalde de Morochucos, kay tayta Freddy Arango Gómez, wawqillaykuna pallaykuna. Mana ñuqachu nini, manan kaypiqa chay alcaldetaqa ni riqsinchikpaschu, ni llaqtanchikpaschu, pero kaypiqa lliwmantami rimanchik wawqillaykuna pallaykuna kayna corrupción kaptinqa. Contraloría chaytaqa taqwichakurun hinaspa niykaramun imaynamá kay 10 millonespa chanintaqa doble mastaqa yapaykunkichikqa kay centro de salud de Pampa Cangallo construykunanpaq nispa. ¿Ah? De 42 a más de 64 millones. Proyecto pasó de 42 a 64 millones. A chayna wawqillaykuna. Qayna wata kay 10 millonesta riki qusqaku kay obra llamkanankupaq. Pero total presupuestasqa kachkan kay obra, kay posta o kay centro de salud 42 millones, o sea, kunan 10 millones, o sea, qayna wata 10 millones, kunan 20 millones, hamuqpi otros 10 millones más, ya son 42 millones. Pero kunanqa haykañataq chay obra cuestanqa son 64 millones. Sin financiamiento asegurado y deficiencias técnicas. O sea, mana kay posta tukunan, mana tukunanpas yachakunchu, wawqillaykuna pallaykuna, mana yachakunchu. ¿Ya? Porque, si bien es cierto, proyecto aprobasqa kachkan 42 millones pachanin, y chay chayman chayarunqa hinaptinqa maymantataq chay haykam kaypi 22 millones qaw hay imaynatataq chay 22 millonestaraq mirarichimunqaku maymantataq conseguimunqaku porque mana obra tukunqachu hinaptin llaqta rimanqa hinaptin gestión kanqa tukunanchikmiki mana chay elefante blanco yanqa ruran asikuwasunchik nispa kaqlla yapanqaku incluso más chaninraq karunqa kay obra wawqillaykuna pallaykuna. A ver kay no sé si el mensaje para nosotros. A ver, revisachaykusunchik Chilan, Chilan nimuchkan. Bueno, chaymantan revisasunchik porque son mensajes, anuncios. Ah, chayna niwachkanchik wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está, los malos manejos, arí chay obrapa sutin, mejoramiento de la capacidad resolutiva en el centro poblado de Pampa Cangallo, primer nivel de atención del distrito de Muruchucos, Cangallo, Ayacucho, bajo ley 32 185, ley de presupuesto del sector público para el año fiscal 2025. Y kunanqa simplemente chayta riki wichqaykuraku seguramente kunan kaqlla kichaykunqaku hinaspa huk presupuestochatawan yapaykunanku rikaw, pero chay yapaykuypi chaqaya aw llamkarusqaku mas qullqichawanña rikaw, mas qullqichapa chanintaña. Bueno, wawqillaykuna pallaykuna, kaypim riki ña Contraloría tapuchkanña imaynanpitaq kay sobrevaloración kachkan, pikunataq chay responsable, imaynanpitaq chay mana sumaq rurasqachu kachkan, chaypam sutin deficiencias técnicas. ¿No? Ay chayna pasakuchka wawqillaykuna pallaykuna kay obranchikkunawan llaqtakunapipas. Chayna kay Huamangapis regidorninchikkuna al estilo de kayta qayananchikmi karqa kan regidortam qunqarqanchik al estilo de Congreso. Machu kay Congresomanta rimanchik, Congreso gobernachkanqa chay presidentes churasqanku Boluartepas o Jeripas, violinista Jeri chaypas titirillanmi, mascarallanmi chayqa kayta ni wakta ruway nisqallam ruran riman nispa nirqanchik, chaynata rurayta munachkanku, pero mana kunan alcaldewan atichkankuchu chay rurayta. Yachasqanchik hina kay Charanguito, tayta Arango, riyta munachkan riki regionman wawqillaykuna pallaykuna. Ña hayninpa anunciaykunkuña elecciones regionales municipales kananpaq, chaysi regidorkuna kunan kusisqaña kachkanku. De una vez taña tayta Charango renunciay. Hinaspayki chay candidateay nispa imapaq kay regidorkuna gobernananpaq. O sea, mana chay función fiscalización nisqan chaynata función de legislación nisqanta mana cumpliyta munankuñachu. Paykunaqa imaynataña kikinku gobernaspaq fiscalizakunqaku, ya, dejan de fiscalizar. Legislar, bueno, hinalla legislanqaku, pero gobernastin. Chay nichkan rikaw, Diostam suyachkanchik nisparaq malla imamasta Tayta Diospa sutinpiraq. Kay alcalde Juan Carlos Arango como candidato pasakuchun. Hinaspaqa riki renunciaykunqam alcalde kayninmanta. Por lo tanto, ñuqayku riki kay Charanguitopa chay mana allin rurasqanta allichaykusaqku nisparaq. O sea, chaynata rimanku hinaptinqa. Mana allintachiki gobernachkan kay Arango hinaptinqa maytaq chay función de fiscalización wawqillaykuna pallaykuna kay municipalidad provincial Huamango ukupi. O sea, paykuna suyachkan kay candidataq pasakunanta, chayraq paykuna yaykuruspanku rimanqaku, ahí está, estamos ordenando lo que hizo desastres el alcalde nispa ninankupaq. Aw, ¿qué tal regidores wawqillaykuna, panichallaykuna? Chaysi riki wakiq regidorkuna kusisqaña kachkanku. ¿Ah? Ña chay llamkayninkuta rika como regidor dejachaykuyta munachkanku, pero hina regidor gananqaku. Pero ichaqa gobiernaqña kay provincia Huamanganchikman yaykuyta munachkanku. ¿Qué tal regidores? Ah? Al estilo del Congreso nichkanchik riki, pero mana ya kunanqa chayta atichkankuchu. Chaysi riki lluqsirun hinaptinqa paykuna churaykunqaku alcaldeta rikaw, alcalde interino. Regidormanta pacha hinaspa riki payta nikuya, qam alcalde naykipaq ya. Estas son condiciones, papay. Lliwmi gobernasun qamnintakama. Chay ruwanankupaq ya wawqillaykuna pallaykuna. Anchayman chayta munachkasqaku wiraquchakuna, aw. ¿Qué tal regidores o qué tal rugidores? Wawqillaykuna pallaykuna de la Municipalidad Provincial de Huamanga. Ahí está, pues, wawqillaykuna pallaykuna. Mapas churachaykusunchik. A ver, a ver. Llumpay machus utachus wiñarachisqanchik. Ahorita vamos a mamallay mama. Upallarachin allin kachkaqta. Ahorita vamos a colocar wawqillaykuna pallaykuna. Ay, imatacha ruwarunipas. Ahora sí. Ñaka ñakay churaruni videota. Quiera Dios, quiera Dios que, bueno, se apiade de nosotros nuestro Señor y permita que el alcalde se vaya de candidato y deje a los regidores ordenar este municipio que está hecho un caos y un desastre y poner las cuentas en orden, cosa de que la siguiente gestión pueda hacer algo, porque lo peor que podemos hacer es dejar una municipalidad en ruinas para que se detenga 2, 3 años y no haya progreso en nuestra ciudad. Quiera Ahí Dios. está. ¿Ah? Ahí está, pues, wawqillaykuna pallaykuna. Si kay alcalde mana allinta gobernachkan hinaspaqa mayma chay funcionninkuta rurachkanchu. Señor alcalde, kayta, kayta, kayta. Mana allinta ruwachkanki nispamiki chay función fiscalización nisqanta utilizaspanku paykuna riki chay informekunata riki ruwaspanku denuncianmanku rikaw. Llaqtaman willawaswanchik kay alcaldem kaykunata kaykunata mana allinta ruwachkan nispa kunanqa suyachkanku alcalde chay como candidato pasakunanta y chayraq paykuna gobernayta munachkanku mana fiscalizaytachu sino gobernayta. Hinaspa nichkanriki un desastre nisparqa paqwaytam kay alcalde rurarun municipionchikta chaymi ñuqayku allichaykusaqku chay hamuqman sumaqcha entregaykunaykupaq nisparaq. Uyankupas kasqaraqmi kayna rimanankupaq kay regidorkunapa wawqillaykuna pallaykuna. Ah, simplemente kay manaraq kay renunciachkaptin chay paykuna riki chay denunciakunata ruwananku rikaw kaypi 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 mana allinta rurachkan nispa. Manamiki chay pasakunantaraqchu wawqillaykuna pallaykuna suyachkanankuqa. Ah, ma rimari wawqillaykuna pallaykuna ri mas mastaqa mana comentarisunchu porque achka kachkan willakuykuna. Kay congresonchikpas hinallam rabiachikuchkan wawqillaykuna pallaykuna kay año nuevopi chaqaya kay congreso imata ruwarun. kay año nuevo kasqanta paykuna riki chay qullqi puchurun congresopi riki wawqillaykuna panillaykuna. Qullqi riki manaña imapi gastayta atina kakuchkan tajiy tajiy kunanqa astawan mastaraq yapakuykunkupas. De 600 millones a 1800 millones exageradamente wawqillaykuna panillaykuna chaymi ñuqaqa yaykuruspaq congresoman dejaykuyman lo mínimo hinaña 100 millonespas chaypas chaypas llumpayña. Y chay 1700 millones chay rinman obrakunaman municipiokunaman aypuykuyman ri kantumanta. Ahí está, toma tu par de centavitos chaychallawanpas yanapachikuychik ya nispa. Y chay wakiq chay bonokunatañataq ya para vaso de leche, para comedores y chaykunapaq rikaw. Pero mana ya lamentable richkanchikchu como candidato a la presidencia, porque presidente chaytaqa ruran rikaw. Pe chayna ñuqa piensani. Porque imapaqtaq chay congreso tanto tanto qullqita paykuna tajikunallankupaq. Chay 30 miltaqa imamantas qunakurunku bono de escolaridad lliw trabajadorman congresistakunamanta qallaykuspa hasta último secretario, asistente, apoyo, no sé ima sutiyuqcha, asesor, no sé tanto sutikunata churaparunku paykunaman aypuykarinku wawqillaykuna panillaykuna. Anki wawan churin kachunpas manapas solteropas viudopas imaynapas kachunpas nanqa kay bonificación de escolaridad nisqanqa chaskisqas. Ña aypunakurunkuña ni yachanchikpaschu ni prensa willakamunchu chaytaqa wawqillaykuna panillaykuna. Prensa chayta pakan porque paykunaman riki qullqita hapichaykachinku hinaptin ya chaytaqa ama rimaychu ya solamente enemigonchikllamanta rimankichik ya amam ñuqaykumantaqa nispa rikaw. Porque ñuqaykuta qurquranqaku hinaptinqa ya saben prensa castellana mana qusunkichikchu huk sultapas nisparaq riki aw. Ahí está. Lliw trabajadorkuna qullqita lliw chaskichakuykunku anki churiyuq mana churiyuq kachkaspapas hasta mallqunkunapas maqllunchu kanpas. Chayta riki ruwaykullanku kay congresopi wawqillaykuna panillaykuna. Bono equivalente a 5 unidades impositivas tributarias. Mallay mama paykunaqa imañamá. Chay qullqi gastakunankupaqmi chay qullqita taqikunku rikaw. Y llaqtapaqa kanchu apenas. Alcaldekunapas apenas obrakunata ruwachkanku. Presupuestota mañakunchik kaypaq wakpaq nispa, chay qullqi kanchu nispa niwanchik rikaw alcaldekunapas. Y chay qullqi chaskisqankutapas ni gastaytapas atichkankuchu alcaldekunaqa, empezando de la municipalidad distrital de Vinchos. Ni Socos, ni Vinchos atinchu chaskiyta, atinchu gastayta wawqillaykuna panillaykuna chay qullqi gobierno qumusqanta. La mitad, un poquito más de la mitad, chaynallata gastaykullanku. Huk iskay yaqa kimsa municipiolla más de 90% ta gastaykunku. Más de 90%, 90, 92, 93, hasta 99% qhawachkarqani municipiokunata a nivel región Ayacucho. Chayllata qhawachkanchik mana a nivel nacional, porque a nivel nacional waranqantin municipio chulla chullamanta qhawakuyqa, uf, necesita mucho trabajo. Solamente Huamangallatam y kay región Ayacuchollatam revisanchik. Mana ni gastaytapas atinkuchu. Por ejemplo, Municipal Distrital Vincho solamente 67% chaynillata gastaykun. Claro, chay presupuestasqaña riki chay qullqi. Ña nisqaña riki kaypi, kaypi, kaypim gastanayki nisqaña riki wawqillaykuna panikuna. Claro, rinki mañakuq hinaptinqa no hay plata, pues, porque ya está destinado, pues. Huk chay destinasqamanta hurquykuspa, bueno, kaywan ya qampataña ruwarusunchik niykusunki, porque chaypa imam sutin malversación, aw. Chayna pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna kay congreso mana llaqta kuyakuq. kikillanku uytullanku mantiniq wawqillaykuna palaykuna chay kay congreso wichqana. Chay hamuq congresistakunata mañana chay presupuestota cortachunku 100 millonesllaman. Chaypis llumpaysuña. Pero bueno, hinataña 100 millones karuchun. Exageradamente, en vez de ese 1800 millones. Manam niymantaqchu chay punta presupuestonkuman chay 600 millones kutiykuchun nispapas. No, 100 millones suficiente. Incluso 50 millonesllata ñuqa quyman rikaw. Congresista más dos asesores, más un secretario y listo, nada más. Imapaqta más trabajadores. Hasta sikin pichaqkuna, hasta sillun cortaqkuna, imapaqta chay trabajadorkuna wawqillaykuna palaykuna. Congresistakuna kakun hayka trabajadornin 20, 30, 40, hasta 50 trabajadores. Chaypim chay qullqi tukukun riki wawqillaykuna palaykuna. Kay congresopiqa incluso kunanqa mastaña mastaña gastanqaku porque yapakurun rikaw chay 150 pichqa 30 130 congresistalla karqa kunanqa 180man yapakunqa 60 congresistas más. Ñuqamantaqa kanman congresistakunapas aschalla. Imapaqtaq tanto tanto congresistakuna? ¿No? Suficiente, 60 congresistas, total ya, total. ¿Ah? Cada región tupuykusun chay Limamanta riki, región Lima, como achkasu runa, casi 10 millones, uff, tanto tanto congresista Limamanta yaykukun casi la mitad, una tercera parte. Mari mari wawqillaykuna pallaykuna, mamallay mama kay extorsionadorkunapas, ¿ah? Extorsionadorkunapas, ¿ah? Kikillan sopaparon. Imaynanpi wawqillaykuna pallaykuna kay extorsionador si wak Comaspi, wak Limapi extorsionasqa riki wasiyuqta. Chay wasiyuq, chay negociochayuqta riki, paganaykim, paganaykim nispa kay Avenida Casanave nisqanpi kay Metro La Pascana nisqan lawpi kay Comas llaq Comas distritopi wawqillaykuna pallaykuna. Chay riki pasakurun qayna punchaw. Más o menos 9 de la noche, chisi tuta riki wawqillaykuna pallaykuna, chaymi kunan chayraq willanakuchkanchik. Chay extorsionador riki risqa, seguramente chay tiendayuq mana kasukurqachu hinaptin riki ya chay explosivo nisqanwan chay dinamitachu cohetichu imaya chaykakunpas chaywan riki wawqillaykuna pallaykuna amenazasqa hinaspansi ya wischusqa rikaw prendiykuspa hinaptinsi makinpi tuqyarun kikin wañurun wawqillaykuna pallaykuna kay suwa kay extorsionador. Manam primera vezchu pasakun achkatañam kay kikinku makinkuta lliw pawarachinku wawqillaykuna pallaykuna qayna watakunapas achka kutitam chay makinpin tuqyarun nispa willakusqata riki ñawinchachkarqanchik. Ay kunanpas chisi chayta ruwarun wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi principalmente makichanta, brazuchanta riki aparun wawqillaykuna pallaykuna chay cuite. Chay ratullas kawsachkaqllataraq apanku riki kay hospitalman, Hospital Bernales de Collique nisqanman. Y chaysi chayman chayarachinku hinaptin riki ama yawar riki tukuy ima rurarqa rikaw shock traumático nisqanwan wañukullasqa. Chaysi riki kay wiraqucha Pedro François, 18 añitos, jovenchalla, warmachalla chay wañurun wawqillaykuna pallaykuna. Entonces ya ese es ya castigo divino niswan ña. Chay warma riki chay extorsionadorpi a ver hasta machuyanankamaqa imatay chay ruwanman karqa riki. Ya mejor Tayta Dios qipikunña riki chay mana allin warmata. Mas rimari riki wawqillaykuna pallaykuna, mas rimari chaynallataq Waqaya waka Trujillopi wawqillaykuna, Trujillopi riki kasqa fiesta wawqillaykuna pallaykuna, fiesta. Qayna punchaw achikyaqkama wawqillaykuna pallaykuna, o sea, domingota riki qallarirqa fiesta, tukuy tuta riki wawqillaykuna pallaykuna hasta achikyaqkama. Chaysi kay orquesta Zaperoco, mamallay mama, orquestap sutinpas ima ninanya chay Zaperoco. Chay sutiyuq orquesta tukachkasqa Wawqillaykuna pichqa horas achikyaytaña, chay pichqa horasqa riki ña, ña riki rampa rampachaña, ña kunanqa temprano achikyamuchkan, ña rikuchakunña riki wawqillaykuna pallaykuna. Incluso ya 5:30 ñachus intipas lluqsimuchkanña. Entonces, ya pichqa horataña riki qallaykurqa tocayta chay orquesta, seguramente último orquesta karqa riki, ripuchakunankupaq, aviakunankupaq, porque 6 de la mañana ña riki, lliw despachanakunankuña. Chaypi chaqaya huk explosivo dinamita tuqyarun wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi llapa runa mancharikun hinaspan ayqinku riki kunanqa lliwmi sopapasun chaqaya tuqyarun kay kaypipas tuqyarunqapas huktawanpas bala imapas nispa chaypi wawqillaykuna pallaykuna sarunakurunku hasta clínicaman apachikunankukama. Heridos wawqillaykuna pallaykuna, múltiples heridos ninrikaw. Y seguramente chay chay tuqyasqapas riki hapirqa wakiqkunata rikaw chaykunapiwan. Chaysi wawqillaykuna pallaykuna justamente siempre kay fiestakunapiqa runakuna grabanchik rikaw, grabayta yacharunchik pipa celularniki kan makikipi, ya no necesitas filmadora profesional nada, lliwpa celularninchik kan. Chay grupo riki grupo riqsisqa nin, manam chay Sapiruku grupota chay orquestata riqsinichu, pero nin rika agrupación clase A ninraq rikaw, ha sido una agrupación especial maqta chay grupo 5 chaynakunachik, ellos son agrupación clase A pues, ¿no? Entonces, pero mana ñuqa riqsinichu chay orquestata, mana ni uyarirqanipaschu imallanpipas chay sutita. Seguramente kayna especial fiestakunallapi paykuna riki tocapachakunku rikaw, chaynapichik o wak nortellapi quizás riqsisqapas rikaw. Pero chaqay chay fiesta tukurun wawqillaykuna pallaykuna yaqa wañuypi hina. Fiesteros, pues, por fiesteros. Mari mari wawqillaykuna pallaykuna chaynallataq chaqaya chay suwakuna kikinkupura baleanakurunku wawqillaykuna pallaykuna. Ay, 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 suwakuna kunanqa llakipi, iskaytaña, hukninmi hukninpapi makinpi tuqyarun, hukninñataqsi baleanakurun. Ari chay pasakurun riku wawqillaykuna pallaykuna kay asaltopi asaltasqakus wawqillaykuna chay carro repartidor nisqanta chay huk empresapata riki chay empresata asaltarqaku seguramente chay ukunpi rirqa riki chaninpa kanan imachakunapas chayta riki suwarqaku chay asaltaspanku wawqillaykuna pallaykuna. Maypi kay pasakun kayqa riki kay yunkapi wawqillaykuna pallaykuna yunkapi. Kay Ucayali nisqanpi chayqa pasakurun. Chaysi riki kay Gerald Edu Plaza Izquierdo 20 watayuq chaypas warmalla 20 watayuqta riki chay bala hapirun wawqillaykuna pallaykuna. Payta balearon hina chay asaltaq masillan porque chay asaltaq masinpa makinpi karqa bala. Kay Geraldñataq riki seguramente discutirqa riki chay carroyuqwan rikaw imataq asaltawanki nispa riki hinaspa riki chay hukninñataq riki chay carroyuqta o ayudantichu carroyuqchu mayqinwanña chay discutirqapas porque nichkan riki discutisqa rikaw hinatin chayta riki baleayta munarqa hinatin hina runallanta balearusqa wawqillaykuna panichallaykuna. Ari chay pasakun riki kay distrito de Callería wak Ucayali lawpi. Paykuna riki chay asaltasqaku chay carrota riki motopi motopi hatimurqaku hinaspa sayarachispanku chaypi riki juntayuq karqa chayta chay balawan riki asaltarqaku wawqillaykuna panichallaykuna. Chay hukninñataq riki iskapakun chayta ruraruspan mientras kay huknin asaltaq masintañataq riki wiksapi balearusqa antes mana ukunnin pawarurqachu wawqillaykuna pallaykuna chaysi apanku riki hospital Amazónico Yarina Cochas nisqanman chaypi riki nichkanku trauma abdominal manachu wiksan chunchulin tuqyaymarurachu porque chay tuqyaruptinqa wañurunmanñu karqa wawqillaykuna paykuna panillaykuna porque kay ukunchikpi chay llapa hacha riki kakuchkan anchayqa riki totalmente tóxico ratucha runataqa wañuchin ninkum riki. Bien, wawqillaykuna panichallaykuna mas rimari mas rimari achka hora kachkan willakuykuna tukurusunchik imaynaya chaynallata wawqillaykuna pallaykuna kay Leybamba nisqanpi chaypipas kay sasachakuy karullan carros riki wawqillaykuna pallaykuna puytirukun hinaptin wañukun chofernin y chay kimsa pasajeronkunañataq kirisqa tarikurullanku wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi riki kay wiraquchata riki kirisqakunata chaynataq wañusqatapas apanku chay Hospital Celendín nisqanman wawqillaykuna pallaykuna. Y chay hospitalpiqa bueno seguramente kawsachkanraqmi ni o wañuy patanpi hikutakuchkaqta aparqaku pero hospitalman chayarun hinaptinqa wañukusqañam nispa niykunku wawqillaykuna pallaykuna. Chay kimsa pasajeronkunapas kirisqasá tarikurullasqaku. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna chaynallataq alcalde San Francisco anchaytaqa alcalde de Pampacangallowanmi hukllawaykuswan karqa pero igual kaypi rimachaykusunchik alcalde San Franciscomantapas wawqillaykuna pallaykuna. Paytas riki ña Jurado Nacional de Elecciones niykunña chay concejalninkunata chay regidorkunata, señor regidores, kaqay documento kachkan makikichikpi qamkunapiñam chay alcaldeta suspendiykunaykichikpaq nispa. Ka alcalde de San Francisco tayta Pedro Néstor Pardo pay kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna ña sentenciasqaña. Hinaptin Jurado Nacional de Elecciones cartaykun riki como alcaldekichik kachkan sentenciasqa hinaptin qamkuna evaluaykuychik chay Consejo Municipal nisqanta o chay sesión de regidores ninchik chayta ruwaykuychik y chaypi qamkuna qhawariychik. Hinaspa niychik qamkunaña kaypi opcionta quchkan, opcionta quchkan wawqillaykuna pallaykuna. Hurquyta munaspaqa hurqusaqkum niykuychik o mana munaspaqa ama niykuychik porque kaypi nichkan opción nispan. Sí o no, si corresponde o no corresponde la suspensión. Entonces, sichum paykuna ninqa ya aynataña hurquykusunchik nispa hurquykunqaku. Maynataña tukupaykuchun nispa ninqaku chay sesionpi. Bueno, entonces depende del alcalde. Alcalde rantimarunqapas llapa regidorkuna, natin regidorkunaqa o regidorkunaqa kay alcaldepa runaymanpas hinaspaqa riki ama hurqusunchu alcaldenchikta runanchikmi, jefenchikmi, patronninchikmi nispapas ninqakupas. Pero ahí está, en manos de sesión de consejo. Concejalkunapa makinpiña kay resolución wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, según kay resolución paykuna procediykunanku rikaw hurquyta munaspaqa hurqurunqaku o mana munaspaqa bueno deqachaykunqakutaq chik hina tukupaykunanta. Mas rimari riki wawqillaykuna panchallaykuna mas rimari. Kay Huamangapi, así que cuidadito, instituciones públicas, Hospital Regional de Huamanga, Hospital Regional Ayacucho, chaypi riki, hinalla llamkachichkanku qaynawata llamkaqkunata, pero mana contratayuqta. Mana contratayuqta wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi riki, claro, chaypi riqsinakunku hinaspa riki niykurunku wawqillaykuna pallaykuna. Prohibido, ari, institución públicapiqa prohibido, manam pipas yaykunmanchu oficinaman y oficinapa ni chulla lapiceron ni chulla imantapas manam hapinmanchu. Mana chaypi llamkaqqa, chaypi llamkaqmi suceqa riki confianza, sillayqa sillaymi, mesapas, computadorapas, imapas, aw im campoman lluqsispapas hapirinki, kutiykachinki, ya chaymi wawqillaykuna pallaykuna trabajo. Pero sichu manaña contratasqachu kachkanki hinaspaqa manaña. Como usuario yaykuwaq, pero manaña ni imantapas hapiwaqñachu. Pero kaypi fotopi qawachkanchik wawqillaykuna pallaykuna. Justamente chay seguramente un funcionario nombrado riki kayta ruwarun riki aw pasaykurqa, a ver, revisaykusunchik pikunam chay mana contratayuq llamkapakuchkan nispa, justamente huknin oficinapi tarirunku llamkachkaqta huk sipaschata wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi riki paypaqa manaña kanñachu chay vínculo laboral. Chayta riki kay William Gómez Aponte, jefe de Recursos Humanos Hospital Regional de Ayacucho, del Hospital Regional Miguel Ángel Llerena Ayacucho, pay riki hinalla chay mana haynawataq llamkapakusqas, pero diciembrepi contratan tukuykurqa, ña riki kunan seguramente contratayta munachkanku yapamanta, y chaynapi riki llamkachirqaña riki wawqillaykuna pallaykuna. Así que ahí está, cuestionamientos nisqan kachkan riki hospitalpipas wawqillaykuna pallaykuna, hinaspa nichkanku manam kay hospitalpa imantapas mana trabajadorqa hapinmanchu. Ahí está, ahí está, justamente kachkan un huk video wawqillaykuna pallaykuna, chayta qhawaykusunchik riki. Imaynatas chay interveniykusqa riki hina trabajan masillan seguramente riki wawqillaykuna panchallaykuna. A ver, vamos a ver el videito. Por allá video cargakuy mamalla mama cargakuy ahí está. Señor. Ahí está, señorita, trabajando en la computadora. Estoy esperando que deje sin efecto. Sí, ya está, ya le ordené ya. ¿Ya lo has hecho? Sí, doctor. Ya, hazlo, está Doctor, la señora Indira no tiene vínculo laboral. No está ¿Qué hace bien. aquí? Me está apoyando, está imprimiéndome los documentos que Pero tengo que no llevar es a la necesario, dirección. no es, no puede hacer. Está en terceros al otro día. No está. ¿Qué, contratada en terceros? No está contratada, ya tiene corte. No, no, no tiene este biométrico. Ella no marca biométrico. Ella no tiene vínculo laboral en la institución. Bueno, Tiene yo que le dije- tiene que salir. Ya. Porque si no vamos a hacer un levantamiento Ya, ahorita. listo, listo. Por favor, personal que no tiene vínculo laboral se tiene que Entonces, retirar. Por favor, imprímame de aquí, ayúdame tú con ese sistema. ¿eh? Claro, usted tiene acá, mira, tres personas. No, sino que ella ve el tema, ella conocen ellos, no conocen No. ellos, son de recepción. No, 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 ellos también tienen que apoyar acá al área de recursos humanos, señor, por favor. Ya. Por favor, ayúdame primero, eso es de la elaboración. Usted tiene acá tres recursos humanos suficientes que tiene que hacer su... Tienes que retirar a Indira, tú no tienes vínculo laboral, por favor. ¿Ya? Por favor. Arí chayna wawqillaykuna pallaykuna pasakurusqa riki Hospital Regional Ayacucho nisqanpi riki. Hina chay ukupi llamkaqkuna pura riki fiscalizanakuchkanku hinaspa ya, ya tú ya no tienes vínculo, así que chao, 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 niykuna riki wawqillaykuna pallaykuna. Hasta chaypi chay jefe recursos humanospas, ya no te preocupes, no te preocupes. Ya chayna nisqaykichik kanqa nisparaq mana riki, mana chayqa levantamiento actata ruraykusun nispa chaywan amenazaykunku riki wawqillaykuna pallaykuna riki. Mas rimari riki wawqichallay panichallay mas rimari kay programallanchikpi chayñata riki. Kay Petro Perú nisqanta riki ña rantikuytaña munachkanku. Aw, ña citasqaña kachkan wawqillaykuna pallaykuna kay Petro Perú ninchik rantikunankupaq. Chayta ari ña riki niykurunkuña wawqillaykuna pallaykuna. Ña niykurunkuña autoridadkuna, incluso kay José Jerí payta riki hikutaykurqaku hinaspa chay ley Fujimoripa chay ley de privatización nisqanman hap'ipakuykuspas ña riki documentota ruwaykunkuña kay privatizanankupaq. Ya. Entonces, incluso ña riki wawqillaykuna pallaykuna wichqaykunkuña kunan chay Avenida Arenales nisqanpi riki wawqillaykuna pallaykuna wichqakuykunña kay grifo de Petro Perú kunan manaña atendinñachu. Seguramente kay grifota riki rikusunchik qhipataqa huk sutiyuqtaña. Kay Avenida Arenales manam kay Ayacuchopi kay Arenalespichu ya, sino Limapi chay Lince nisqanpim chay huk Avenida Arenales kachkan, anchaypim kay grifo de Petro Perú karqa, chaypi riki baratollapi rantikuqku petróleo. petroleota, gasolinata, porque Petroperú parikao, Petroperú hayna paisanunchikkunaman rantikun iskay kimsa centavo menos chapi rikao. Si 15 kaptinqa, bueno, 14 pi o 14.50 pina rantichakuq rikao. Y chay beneficiaq riki justamente llaqta masinchikkunata, conductorninchikkunata. Wakinqa wakama rikuqku riki chay gasolina petróleo tallichakunankupaq y wakiqpiqa riki más wicharisqa wawqillaykuna panillaykuna a precio de mercado internacional. Ña rimarqanchikña kaymanta wawqillaykuna panillaykuna, kay Petroperú ninchiktaqa manam rantikunankuchu rematanankuchu, porque gracias a Petroperú mana nishu nishutaqa llapa chay combustible subinchu, pero chilenokunas, capital chileno y chilenokuna chay empresas chilenoskunañataqmi capital de Bretaña, Gran Bretaña, riki paykunam chay riki seguramente hikutachkanku rikaw, seguramente hikutachkanku imapaq precio preciopi chay combustibleta precio mercado internacional nisqan rantikuwananchikpaq. ¿Por qué? Primero, kay chilenokunapa manam kanchu petróleo ñuqanchikpa hina. Ñuqanchikpaq kachkanmi riki kay Talara nisqan wak Bayóvar, Talara chaypi lamar quchapi petróleo hurqunallamantaña. Hurquchkanku kampa riki kachkan pozokuna riki, pero masta hurquyta munanki seguramente más kachkan. Chaynataq kay Loreto Amazonas chaypipas kachkan petróleo rikaw, siempre chaymanta rimaykuna manachum chay oleoductom kachkan, oleoducto nor peruano nisqan rikaw, chay mintakama hurqumunku chayta chilenokuna apakunku. Aunque Petroperúman dejachaykurqaku iskay lotechata, pero chaytapas rematarunku rikaw. Y Chile apan chay petroleonchikta yanuramun, combustibleta ruwaramun, apamun, kutiykarachimun kay Perúman hinaspaqa preciopiña rantikuwanchik. Y justamente chaqay kachkan rikaw chay grifokuna rikaw, grifokuna sutilla rikay Huamangapipas kay grifo Ayacuchopi, a ver ima marcayuqkunan kachkan manam chayta haykusqanchikllachu último. Y paykuna riki chay empresawan llamkanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Y a precio internacional ña riki wawqichallay panchallay. Imaynanpitaq a ver Chilepaqa kan refinerian mana petróleo kachkaptinpas y Perúpañataq petroleonchik kachkaptinpas mana kay refinería kananta dejankuchu, mana kay empresa Petroperú kananta munankuchu. Es que gobiernonchikpi kaqkunam mana llaqtanchik kuyaq. Primer lugar chay wawqillaykuna, mana llaqtanchikta kuyankuchu. Politikunchikkuna kay atiypi kaqkuna qhiriymanta qallaykuspa. Porque kay Boluarteta nirqaku, justo chaykunawanchusmi kay Boluarteta hurqurunku rikaw. Porque manam chay wañuyqa, chay hurquruyqa, chay vacancia nisqanqa, eso ha sido un arte wawqillaykuna pallaykuna. Porque Boluartetaraqmi nirqaku Petroperúta rantikuy nispa hinaptinmi mana pay kasukurqachu. Mana kasukurqachu. Mientras Castilloñataqmi yaykuruspanqa incluso repotenciarqa hinaspa nirqa kay Talarapi kachkan riki chay refinerianchik chayta repotenciaykusun nispa repotenciarqa. Mana chayllachu kachkan gas petroleonchik o combustible suficiente hasta abonotapas fabricasunñayá nispa nirqa riki hinaptinmi yanqaña akapakurqaku llapa politiconchikkuna llapa especialista tukuqkuna, pero mana paykunaqa chiqaptapuni akapakurqaku riki chay llaqtanchikta kuyaspachu o chiqaptapuni chay fracasota qhawaspachu, sino mana llaqtanchikta kuyankuchu paykunaqa chay chilenokunapa o empresa extranjerokunapa runankuna kasqanrayku, hinaspa paykunaman sayapakuspa riki chay akapakusparaq chay chay combustiblemanta chay llapa wanu ruwamuy, abono nin, abono químico chay ruramuy ama qispinanpaq rikaw. Chayñataq riki Petroperú repotencia Petroperúta riki repotenciaykurqa tayta Castillo, hinaptin paykuna riki maqtata riki tukuyta rimarqaku Petroperúqa kayna wakna gaston kakuchka justamente chay chay motivowan kunan riki a propósito rematachkanku. Según kay redes socialespi leesqanchikmi hina Petroperú riki qullqichata riki kay petróleota rantichakuspan huñun. Chay qullqichataqa manam paykuna mantenen wayqankupichu chaywan chay repotenciamiento imakunapas ruwanankupaq, sino estadoman entregan. Estadoqa mana ni chay bonollatapas qusqachu wawqillaykuna pallaykuna, manachu chay bonota llapa empresakunaman aypurqaku, ni chay bonotapas kutiykachinkuchu ni llapa empresakunapas wawqillaykuna pallaykuna. Chaynan kay empresariokunaya hikutanku rikaw ñuqaykupas churasqayku, claro paykuna churaykunku kay politiconchikkunata rikaw qullqita pagaykuspa financiaykuspa hinata riki paykunaman sayapakun wawqillaykuna pallaykuna. Y paykuna churan riki kay runakunata riki tanto presupuesto, por ejemplo fujimorismo chaqay kunanpas qullqita mañakuchkan llapa empresakunaman churamuychik qullqikunata kunan ganananchikpaq nichkan niykunña riki ña campañapi qullqita huñuchkankuña wawqillaykuna pallaykuna tajiy tajiyta. Tin riki ya ganarunku hinaspaqa ya ni ofrecinakuykuña ya qamkunapa favorecesaykichik. Qamkunapa munasqaykichik qamku empresas privadaspaqmi chaypi llamkasunchik. Peruanokunaqa llaqta runakunaqa wañuchunpas yarqaymantas imamantapas ya paykunataqa puñuykachisunchik ya con bonito con apoyo chay Fujimori hina rikaw Fujimori riki regalamuq imatam mikuychata rikaw regalamuq hinaptin llapa runa kunankamapas kuyanraq rikaw. Y pero claro primera vez chay pasakun rikaw como en Venezuela, pues Venezuela chayna wawqillaykuna pallaykuna. Bueno, sábado domingotaña chay Venezuelawan rimasunchik. Entonces achka qullqita riki kay Petroperupis chay rantikuspan huñun, pero ni chaytaqa mana kikinchu hatallin. Gobiernoman quykun, gobierno chay qullqitaqa gastakurun imapipas como ingreso y kay empresakuna mantenimientonpaq imanpaqpas chaypaqñataq pisirun. Gobiernota mañakun, gobierno kaypim pisirun, hinata ya proyectowan chay sapa qullqita hurqunku rikaw. Bueno, trampayuqkuna chaykunapas. Pero igual wawqillaykuna pallaykuna manan kay empresa wichqakunanta dejasunchu. Kaqay hayninpalla kay enero killapaq contrataykunku kay jovenchalla, sipaschalla, kay Rita López Saavedra. Pay asumiykun gerencia general de Petro Perú, pay siriki kay Petro Perúta rantikunqa. Especialmente trabajo chaylla riki wawqillaykuna pallaykuna. Porque qayna wata chay huk trabajador huk gerente churaykurqaku chayñataqmi especial informe falso informe kay Petro Perúqa fracaso, manam ganancia kanchu, ya totalmi kay empresaqa kachkan paqway todo pérdida nispa ninallanpaq chay huk gerenteta qayna wata contrataykurqaku chay geriwanña. Y ya chay trabajonta cumplirunña y ama chay gerenteman tumpanankupaq chayta ruraron informaruspañataq rantikurun nispa ama tumpanankupaq chay gerentepas allin vivotaq rikaw chay informeta ruwarun trabajonta cumpliykun porque chayllapaq contratasqa karqa hinaspan ripuchakun hinatin kunanqa kay Rita López Saavedrataña churaykunku. Hinatin justamente porque kay enero killapi churaykunku riki payta rika kay justamente kay 7 de enero, 7 de enero kunanqa 12 piña kachkanchik. Asumiykurun cargonta. Y kaqaya kunan punchawqa ña wichqaykunku ña kay grifota, huk grifota wichqaykunkuña. Chaysi kay único trabajo kay Ritapa, kay empresa rantikuy Rita Lorena López Saavedra wawqillaykuna pallaykuna. Kaqaya kay decreto de urgenciawanraq nombraykunkupas, desde el gobierno. Decreto de urgencia número 10-2025 publicado por el régimen Jerí. Año Nuevopi paypa resolucionninpas lluqsimurqa kamas enero killapi trabajaq yaykunanpaq wawqillaykuna pallaykuna. Y único paypa trabajon chaqa nichkanchik kay Petro Perú rantikuy chaymi kaymanta achka rimay kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Manam rantikunmankuchu kay Petro Perú ninchiktaqa chaymi seguramente a ver organizakunqakuchu sociedad colectiva imaynaya pero huk iskay politiconchu huk iskay runakunaqa kay contrapi rimachkanma. Ña nirqanchikña wawqillaykuna pallaykuna combustibleqa llumpa llumpay importantem. Quizá qamqa mana kasiachkankipaschu, rantikuchunpas amapas ya Petroperúmantachu acaso carroychu kan, acaso este transportistachu kani, paykunachik llakipi nispapas nichkanki. Mana wawqillaykuna pallaykuna. Yachanchikñam pipas maypas de que petróleo suben hinaptinqa iman wicharin llapa ima wawqillaykuna hasta arroz fideos hasta tantapas wicharinmi petróleo subiptinqa. Ya petróleo bajan hinaptinqa tumpa barato imakunapas lliwpa haypanan. Petróleo subirunqa ahí mismo challami que wicharin llapa imapas wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, imapaq kay Petroperú riki justamente hikutamuchkanku, este es orden desde Estados Unidos, desde Reino Unido, chaymanta punim ordenamuchkan. Empresankunata kay empresas chilenas paykunas rantiyta munachkan. Ah, claro, hina chaymanta riki kay empresario peruanonchikkunapas riki aw huk iskay accionchata riki aw ganachakuykunqaku riki aw. Ya rantikusunaykipaq ya accionta ma aypuchawanki nas chaypi riki aw disimulawchalla dueño kanqaku paykunapas riki aw. Entonces, chaqa nichkanchu wawqillaykuna pallaykuna. Llapa imata subichinankupaqmi kaqay caso de Chancay, Chancaytapas entregayta munachkanku kay Estados Unidosman wawqillaykuna pallaykuna. Chaqa Chancaypas allinta riki trabajaykuchkan riki aw llapa carro kunanqa barato wawqillaykuna pallaykuna 10 mil dolarespaq. Chay carro europeo o estadounidense haykataq cuestan carro, manam 10 mil dolarespaq kanchu, 20 mil dólarmanta hanaymanmi wawqillaykuna pallaykuna. Mientras carros chinos chayaramun hasta pa 10 mil dólares wawqillaykuna. Igual carros carros rusos, ruso carrokunapas chay marca Lada. Marca Lada kay Perupi achkallañam chay carrochakuna kan, Lada, uyariy chay sutita. Chay Ladapa hatin imaynam Toyota, Toyota, Toyota kanmi autopi, camionetapi, camionpi, kay ómnibus nisqanpi, aw, y chay taxa autochakunapi, chaynallataq chay carga apaq autopas, aw, chay Toyota Station nisqan, aw, y chayñataq riki aw kan chay Toyotakunapas kay ambulanciakuna, patrullakuna riki aw. ¿Ves? Entonces, es Toyota es otra marca, ese es este japonés, wawqillaykuna pallaykuna, marca japonés. Mientras kay Lada es marca ruso, Ladapipas kachkan riki, uf, ima marcachakunachik hamuchkan riki, hay autos, camiones, camionetas, todo. Chayna chinokunañataqmi huk marca, musuq marcakuna yaykuramun. Y barato kachkan carro wawqillaykuna pallaykuna, y kay dólar bajasqa kachkan kunan, dólar kachkan riki barato niq aw. Yaqa 4 solesmanñam haypachkarqa dólar riki, kunanqa haykallam kachkan 3.37 o 36 chaypim kachkan dólar. Subichkan bajachkan aproximado 3.3, ninaña 3.4 kachun, ya redondeaykuspanchik riki para nadie. Ya. Pero sitio masta bajanqa hinatinqa menostaq riki aw. Entonces, barato kachkan llapa imakunapas. Pero imataq pasakunqa kay Petroperú chinkarunqa hinaptinqa. Chay gasolinata, chay combustibleta, combustiblepa partenkuna riki chay gasolina, diésel, aceites, lubricantes, etcétera, etcétera, chaykuna lliw wicharikuykunqa. Como kachkan guerra riki, aw, guerra China, Rusia, Irán, Israel, etcétera, etcétera, Venezuela y Estados Unidos, chay cuentowan subichkan combustible. Y chay cuentowan subinqa kay Perupipas combustible. Hinaptin paykuna qullqita taqikunqaku, chaymi nichkanku riki kay combustible negociopiqa ganakullanku qullqitas wawqillaykuna pallaykuna. Chaymi kay Arabia Saudí chaypi chay jefenkunaqa chay llaqta nanachikuqkunaqa apu apu kanku, chaymi chay jeque nispa sutichanku, jeque. Hasta warminkupas tawa pichqa wawqillaykuna pallaykuna chay jequekunapiqa. Bueno, ellos son otra religión, huk huk clase pensamientoyaq incluso kanku, bueno, chay religionmanta huk punchawña rimasunchik, pero igual qullqimanta rimachkanchik, kaypi combustiblemanta rimachkanchik. Paykuna wawqillaykuna pallaykuna qullqisapa kakunku, proyectos millonarios nisqanta kunan rurachkanku chay empresariokuna kay Arabia Saudipa wawqillaykuna pallaykuna. Chaqay rikaw ciudad futuristas Qatar, Qatarta rurarunku, Qatar último modelo chay llaqta kakun wawqillaykuna pallaykuna. Chayta maypitaq rurarunku huk chunniq pampapi. Chaqay machullay machu llaqtata rikurachinku, moderno llaqtata wawqillaykuna pallaykuna. Imay kay Perupi, Perupa kakun tukuy quri qullqinchik may imallapas kanchu wawqillaykuna pallaykuna. Así que kay Petroperú subina rantikunankuta manam munananchikchu nitaq chay combustible subinanta. Pero manay atisunchu harkakuyta chay combustible subiptinqa porque paykuna engañawasunchik. Ya guerra kachkan, guerram huchayuq subinanpaq nispa ya wawqillaykuna pallaykuna. Incluso mana petroleoyuq llaqta kitawayta munawachkanchik kay politiconchikkunata rantispa. Y eso no debemos permitir wawqillaykuna pallaykuna, aunque sea qillqayllawanpas qillqaychik ya kachkan riki chay compartinapaq chayllatapas ruraychik ya. Total mana casi kanchik peruanokuna o kay vinchinukuna ayacuchanukuna wawqillaykuna pallaykuna. Mama Boluarte lliw mancharachiwanchik hinaptin chaymanta manaña ima riki kaykurqa wawqillaykuna miércoles punchaw yaqa semanawanña pasaykuchkanchik. Chaypi kaqay denuncia kachkan por dar este decreto de urgencia, decreto de urgencia 1025, chaypi riki nichkan privatización a puertas cerradas. Disimulado chaylla pakan pakanlla kay Petro Perú ninchikta rantikuyta munachkanku, chaymanta riki denunciaykurunkuña. Mana chayllachu, kaqay nichkanku especialistas, mana ñuqachu nini wawqillaykuna pallaykuna, ñuqapas paykunapa nisqallantam tumpata repitipakuni. Especialistakuna nichkanña Petro Perú rantikurunqaku hinaptinqa primero subinqa combustible, segundo canasta básica subinqa, tercero kanqa inflación llapa imakuna wicharinqa. Boluarte mana munakacharqachu, paytapas hikutarqakum rantikuy rantikuy, ari revisaykusunraq, analizaykusunraq, suyaykusunraq nispa riki nirqa payqa chay rantikuymantaqa. Qhiri yaykuykun kamas challa llapa imapas rantikuypi aguanakuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está, Comisión de Defensa del Consumidor, chaypi kachkan mama Katy Ugarte, paypas igual rimarintaq wawqillaykuna pallaykuna. Porque manam allinchu nispa, chay riki nichkan defensor del pueblo wakiqkuna de una vez, de una vez pawarimuychik, pero yachanchik kay defensor del pueblo pas manam llaqta defendeqchu, sino kay políticokuna defendeqmi wawqillaykuna pallaykuna. Así que impacto de la privatización, chaqa nichkanchikña. Llapa ima wicharinqa. Primero, combustible, precio internacional nisqanman subinqa. Segundo, canasta básica familiar subinqa. Arroz huichos, tantapas subinqa, tantapas kachkan 20 céntimos, ¿ah? O 25, 4 por un sol. Kunanqa 3 por un sol o 2 por un sol imallaña kanqa. Wawqillaykuna, pallaykuna, mana ay mismuchallachu subinqaqa, sino disimulado challa, rikaw. Watantin, riki, subinqa disimulado challa, wawqillaykuna, pallaykuna. Así que no debemos permitir la privatización de Petro Perú, wawqillaykuna, pallaykuna. ¿Ah? Así que chaykamalla riki rimariyninchik karqa kunan tuta, wawqichallay, panichallay. Chaynaqa riki, bueno. Kay Petro Perumanta mastachusmi rimarina kachkanqa, wawqillaykuna, ari hayninpapas rimarqanchikñam, pero manam qamkuna partimanta imatapas uyarinchikchu, wawqillaykuna, pallaykuna. Así que chaynapi tumpa llakisqa kachkanchik, rikaw. Porque kay Petro Perú subirutin, claro, qam, ñuqa, chayqa manaya empresariochu, carroyuqchu kanchik, pero está bien. Pero lliwtam afectawasunchik chay canasta básica familiar nisqanta, riki, wawqillaykuna, pallaykuna. Chaykamalla rikarqa kay programallanchik, ripukullan, pasakullan, wawqillaykuna, pallaykuna. Tukuykunña, rimariyninchik, rimariyninchik, informativo regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq.